Hujan deras disertai angin kencang kembali melanda wilayah kota Tasikmalaya, Minggu tanggal 26 Desember tahun 2021 sekitar pukul 14 hingga pukul 15 waktu Indonesia Barat. Akibatnya hanya dalam kurun waktu 1 jam, sedikitnya terjadi pohon tumbang di 13 lokasi di kota Tasikmalaya. Berdasarkan data Badan Penanggulangan Bencana Daerah (BPBD) Kota Tasikmalaya, pohon tumbang tersebut terjadi di Jalan Cicariang Kawalu, Jalan Masudi Ciberem, Jalan SL Tobing, di Jalan Mohatta Kalangsari, kawasan Dadaha, Jalan Sewaka, dan Jalan Kersamenak. Lalu pohon tumbang di UPTD dekat Koramil Kawalu, Perumahan NDV Ciburuyan, di Kampung Tanjung Sari RT 01 RW 12 Kelurahan Mulyasari Kecamatan Taman Sari, di Gunung Kanyere RT 03 RW 06 Kelurahan Mulyasari Kecamatan Taman Sari. Ada lagi di Kampung Sukahening Wetan RT 02 RW 21 Kelurahan Kersamenak Kecamatan Kawalu, di area Madrasah Hidayatul Mutakin RW 07 Kelurahan Sambongjaya Kecamatan Mangkubumi, serta di Gunung Melati RT 03 RW 11 Kelurahan Sambongjaya yang menimpa rumah salah seorang warga. Selain pohon tumbang, akibat hujan yang disertai angin tersebut, sejumlah wilayah di kota Tasikmalaya terjadi banjir genangan, seperti di lokasi Puskesmas Kahuripan dan sejumlah ruas jalan di kota Tasikmalaya.